milline on hea vaskeliigutett või kirjelda omadusi, mis on ühel hästi kõlaval vaskeliigutetil? Ühel väga heal vaskeliigutetil või vaskeliigutetis on mängijad, kes kõik valdavad esiteks oma pilli väga hästi ja siis teiseks, kes tunnevad siis mängitud repertuaari väga hästi, mitte ainult enda partiid või ka kõikide teiste partiid. Ja kolmandaks üks väga hästi kõlav vaskeliigutett on kindlasti ka väga palju proovi koos teinud. Ja nüüd tekiks juba koos mängimise tunne ja tunnetus, et nad suudaksid reageerida võimalikult kiiresti üksteisele. Kui tehakse ka midagi, mis võib-olla ei ole nii detailselt kokku lepitud, aga siis kõik kogu aeg kuulevad ja tajuvad väga hästi, millist rolli nad siis parasjagu oma pilliga mängivad mingis kohas. Ja see kindlasti laieneb, see ei ole ainult vaskeliigutett, et see laieneb kõikidele teistele kammerkoosseisudele ja sealt edasi orkestritesse ka. Aitäh! Ma pidi vastus. Milline oli sinu esimene kokkupuude kvintetiga või millises kvintetis sa olid alguses mängisid? Kõige esimene kvintett oli Nõmme muusikakoolis klassis number 17 laupäeva hommikul kell 9. Aiga Kostab juhatas seda ja seal koosseisus siis oli sarve asemel oli altsarv ja tromboni asemel oli eufoonium. Ja siis me tegime proovi ja mängisime kontsertidel ka vahel. Nimeta maailma parim vaskeliigutett sinu arvates. Ma niimoodi ei eriti mis muusikavaldkonnas ma isiklikult natukene hoiduksin sellistes väljendades nagu maailma parim, et see on kuskilt maalt ikkagi on see subjektiivne selline maitse küsimus. Aga minu üks lemmikuid on kindlasti olnud Stockholm Chamber Brass kuskil seal 2000-2001 aastatel, kus nad andsid välja albumi Näo. Ja siis see koosseis oli tõesti väga värske ja ta ei olnud selline just täpselt kõik need omadused, mida ma esimese vastusega kirjeldasin, olid seal olemas ja oli tõesti väga põnev kuulata just erinevaid pille, kuidas erinevalt inimesed sooritasid ja kuidas nad koos kõlasid täiesti suurepäraselt koos. Ja olid väga värsked, väga tohutu energiaga. Kes on kvintetti kõige olulisem mängija? Kvintetis on kõik väga olulised mängijad ühtemoodi. Seal juures tuleb silmas pidada, et just eriti sellised, kes on lisaks muidugi soolo on meil kõige alati tähtis ja seal peab olema korralik ja bass on tähtis ja nii edasi, aga väga tähtsad ja mis teevad väga headest suurepärased ansamblid on tegelikult need, kus on teiste ja kolmandate häälte mängijad on ka väga head. Et nad teevad seda tööd väga hästi, nad tunnetavad väga hästi, nad teavad, et on hästi aktiivsed. Seal just tulebki just, nagu ma ennem rääkisin, Kelbili kvartetist näiteks võibolla, et kõik on harjunud sellega, et esimene viiul ja cello peavad olema väga head. Aga tegelikult, kui ka teine viiul ja eriti viola on suurepärased, siis need akordid tegelikult kõlevad. Kogu see ansambel kõlab väga hästi ja see täpselt sama asja või tehtis ka. Tegelikult ikkagi kõik on kohutavalt tähtsad. Ja tähtsad selles pooles, et nad peavad vajalikul hetkel olemas olema. Miks sa mängid kvintetis? Kvintetis ma mängin sellepärast, et orkestrimuusikuna on see või üldse muusikuna meil on vaja erinevad väljundid ja siis sümfooniorkestri kõrvale on vaskeliigutett üks selline väga mõistlik väljund, kus ennast välja elada. Meil on vaja ennast joostada, ka mängida vahel soolot ja vahel puhkpilliorkestris, vahel sümfooniorkestris, vahel ansamblites, ehk siis ka vaskeliigutettis.